feliz. Sen máis, sen máis, só quero vivir. Sen máis, sen máis, nun mundo máis feliz. Sen muros que saltar, sen ter que disparar, sen nada que vender, sen nada que comprar. Sen máis, só quero vivir. Sen máis, nun mundo máis feliz. Sen máis, só quero vivir. Sen máis, nun mundo máis feliz. Sen medo a soñar, sen medo a imaxinar, sen nada que temer, sen nada que escapar, sen medo a compartir, sen medo a confiar, sen nada que rezar, sen nada que curar. Sen máis, só quero vivir. Sen máis, nun mundo máis feliz. Sen máis, só quero vivir. Sen máis, nun mundo máis feliz. Final de la cuarta etapa. La gente está muy animada. Los ánimos están on fire, on fire. Mira, todos, mira, ahí están, súper contentos, súper conectados. ¿Ves? ¿Algo que decir, Nico? Que ahora voy a tener trillizos. Trillizos. En vez de gemelos.